Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Bwana ndima amene ndibweretse kwa Vice Honorable Ben Phiri kuti nawonso alankhule zikomo kwambiri. Chala mwamba DPP woye. Bwana nthawi ndilibe mwandipempha kuti ndingofukabirana ndi abale anga za mavotedwe. Sichoncho nanga. Alipo akufa kupweteka ndi MCP pano. Alipo akugula shuga motula. Alipo waona nyekwa ndi Federeza. Alipo afuna kusintha. Kuti zonse zisinthe nkhani hapa. DPP woye. Choyamba kaya unataya chofotera usadandaula upite ukavotebe. DPP woye. Maina atu aliko komwe tinalembetsera tugwirizaneti. Komanso kwakafika chifukwa cha nyekwe imene tayiona, chifukwa cha mavuto amene tayaona, tikungoyenera tikayang'ane pali chimanga basi. DPP woye. Pamene pali chimanga pa president pali ndani? Pali atati pali ndani? Pali ndani? Tikakangofika pali chimanga tikangoti chani? Chocho ngacho chisakapitilire mbogosi chikakhale mkati mwa bogosi. DPP woye. Amene sitidziwa kulemba tikangoti chani? Mkati mwa bogosi. Sichoncho nanga. Ena onsewo osakalimbana nawo. Chifukwa ukakachonga enawo ndikuwakhwacha akaitenga kuti nalo andivoid. Tugwirizana eti? Ndiye tikakafika osakanjenjemera osakapupuluma. Nthawi yonse ndi yanu tikaponye vote. DPP woye. Ndikutsimikiziraniso kuti zonama ngatana tinamiza za Bridging Foundation, zonama zimene afuna kuti namiza wiki ino zokuzana ndi Federeza kuti tizikula 90,000 ndi zonama za masiku awiri okati sakhulupirire. DPP woye. Komanso ndikusimikizireni kuti tikudziwa kuti afuna kubera chisankho abweretsa zimaballot paper zonama. Anyamata professor ali background ndipo zonsezo akuziona. Ife tikangotuluka tikapite kuvota kuti atati apite ku State House. DPP woye. Amene akuti Chakwera achoke chala mwamba. Chakwera atani? Chakwera atani? DPP woye. Chala mwamba. Panthawi ino ndipempha Vice President kuti bwana akuzuseni mwapase moni ana anu kuno. Bwana nimangofuna ndilankhule ichi. Bwana kuno kusalima kuli mafana ena ake, ma MP akongeresi achikangawa akumazifira shuga kwambiri. DPP woye. Magaya ndikuuzeni ichi. Yambani kupakira. Inu ndi Chakwera wanuyo. Atati akulowa mboma pa 16 pano. Honorable Vice President Alfred Kangata nthawi anu kuti mutizusire bwana kuti atipatse moni zikomo kwambiri. DPP woye. Pangolini ndi awalapo ndi pangolini amene tikuvala kodi. Lero pangolini ndi amene apo eti. Ndiyakhala ndekha ndi makhala pangolini. Pangolini ndani? Atati. Tikuvala eti. Mwembo sanchire musamake zimenezo yayi. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Talandira atati. Amene alandira atati akweza chala mwamba tuone. DPP woye.
amene analembetsa musanamize adadi jala mwamba. DBB oye! Ulemu a president atokondedwa Professor Arthur Peter Mutharika mulandole muwanu amene mukaso kachikena president wa dziko lino pa 16 September wabano mulandole muwanu. Ulemu wa former First Lady Gertrude Mutharika mulandole muwanu. A Secretary General Baba Mukito mulandole muwanu. Regional Governor Honorable Kambalame mulandole muwanu. Ndiye nano sabe mubere bano akumakulu mafumu komanso amipingo mulandire maulemu wanu. Bwana kuno mafika ni Usalema Central Constituency Honorable Simon Jinyo Gaunda Bwana kuno kuli Machado MP okwana foro amene akuyimira Salema Seino amene so akuine pa 16 bano palibe amene akuluza iyayi chifukwa anthu akusalima kuno atopa ndi boma la Maya Congress Party. Bwana kuno kusalima Central adayesetsa Maya Congress Party kuti kholeso no gonzone area ngati mene akapangira ntani muja. Ife timati kupanga sonkhano apa nawonso panga sonkhano apa. DBB oye! Bwana amadenga anthu akulilongwe adzikwanje mabasi mabwera kuno koma nafenso timabwera sokonzenga anyamata pa town. DBB oye! Bwana kunoko tinaphunzitsa chikhalidwe tinauza anthu kunoko kuti asiyese kuti Maya Congress Party ifasoni zamadzana asavoteche MCP anthu akugona ndi njala iyayi koma abwere ku DBB koma amakhala ndi mtendere. DBB oye! Bwana ndithokoza anthu akusalima amakukonda ndi kwambiri chifukwa support imene akhala kutipatsa kuno si support masewera iyayi. Amabwera kuno president amene akulamulira abantu bwana even ngati hafuso kualekeza anthu mwina amulola mosakwana iyayi amakukwata mbaluka panopa anthu kumabwera kumapita. DBB oye! Bwana kuno kusalima mwina ndi mavolo chuluka osalima masewera iyayi akumanamiza anthu kunena kuti akuse fertilizer zomwe akamba kale Honorable Suleiman afuna kwese fertilizer otsika mtengo 100,000 kwacha ndimodzi lokhalokha limene president sizitheka. Chosangalatsa kwambiri chonena kuti landing mbeti wawo Mumba anamufunsa blind band ya kuzuzu kunena kuti mali mutsisa simenti koma masimenti sakutheka kutsitsa wavomereza kuti nzovutadi ndipo sizitheka. Kodi tinene kuti zera bose ferezo chipa ndizoona ndizabodza zimenezo amene ngakonse amanena chilungamo ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Kore kuna nakusalima tisapuse so iyayi koma kwambira lero tivotere tiyendera modzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika monga mukhati kwenda limodzi mpaka pa 16 athatali abona avotere. DBB oye! Ndima amene a president bodi tunangwa utali ndikudzutseni kuti muyankhule kumtundu wa Malawi panapa salima amene akudikira kuti amve mawu anu a president anthu awayankhuleni zomukambira president ziko.
DPP oye! DPP oye! DPP oye! Salima oye! Salima oye! Todos oye! Molinose? Molibanji? Ine ndi bwino kwambiri. Ziko kwambiri kwa maatu mulani soe osa namiza tuya ineso nakuswani kwambiri paka 4 years inaima papa 4 years mukumbukira ndi nana kuti ngati mfuna kuti Malawi apite pasogolo musankhe DPP. Ndiwe koma ngati mfuna kuti Malawi avunde musankhe MCP. Ndiwe ndiye maatwe ndinani azona koma ena munawagwa ndikusankha anthu aja koma swatu ziko lawangeka ziko lavunda tsopano ndiloye ndipo ine Arthur Peter Mutharika ndavomera kwimanso yefandi promosa ziko yefuka ziko nori bavuto psha baziko sapansi Malawi ni number 3 pamaiko South yefuka komanso pamaiko 193 baziko sapansi Malawi number 3 Pantu akisoni komanso omvesa kisoni Kisoni Janjala Kaumpawi komanso Chaboma Lankanza Iwe ndiye ine ndikulonjeza ine sine mbusa ya koma ndikalonjeza zimachitika Everyone, Jimajirika, Jane, the Golongela,
kuti chamba ndipo musaziko ino pa 16 chachiwiri ndimanga Malawi watsopano. Ndiloye ndimanga Malawi wokomera anthu onse osati mtundu umodzi dera limodzi kapena mpingo umodzi koma tonse pakuchitika kufika kumsana niona zimenezo akonza lero sanabwera to support my shadow kaunda Rusamambala ndela jatatu aja mwasante onse kuti apite ku parliament kuti azindiuza ine mavuto anu kuti tizikonza anu kayakakula zimenezi onse 5 apite ku parliament. Tamvana? Koma ngati simpita 5 ndizabwera kunotu ndeti athalanyiza seriously ndithu kuchita zimenezwa chachiwiri ndiliwole ndabwesa ndi manifesto mwayiona 90 pages by internet, by website. With the access, Pelekumuzi, Mukaoze, and Hatukule, the men of people of Pangan, Yamba September 16. It's only 90 pages. Koma manifesto tu kuhusiana tena Timat is people centered manifesto. You know, what did this year say? The kind of budget now, 5 billion, what? Mwezo Tati Johnson, 5 billion, come for Kumanga Sukuru, Kati Pada, Kani Seu, Kani Sika, Ilmukwizani, Kujipange 80. Tomaso, kutumleme nchito, antwamizyo, ngakhaini manso, opana makobe kumamao. Asabile kusaima kapena kunye kulongwe, kude apele nchito ayi, apele nchito mizimao. Great mighty people-centered government. Zinezo tiamba, plani lipo, takonza kale, ila implement, toyamba, leka deal on the issue of forex. Kodi forex ikalepo, kodi ndama zipezeke, kodi milita kwenye sama business. That'll be number 1. Number 2, nengongozo option tinazo kumaika kunja kumaso kuno Malawi tigda restructure ngongozo zimene zichepe kuti zibwezera pang'ono kuti ndama za yisale kuti bisexual Malawi. Ibi wae
Nakazimene usizabu zimezo. Doko matwe. Ndiye zimene tifasite zimenezo. Ndiye mungavotenso munthu wina. Ndiye zonse zili m'manja mwanu. Chofunika voting. Monga aninaja pili. Aliyense pano. Mukachoka lero. Mubila kumuzi. Mukaoze kama kwa twaja. Ndithu kuti mauze. Kuti azavote. Mauzenso. Mene azavotele. Kumanso mauze. Kuje maprograme ya Bresele. Siku vota, muzatenge onse achikulie. Kubila kavota. Ndimani muzakuli antambili achikulie. Alepa kubila pano. Kama antuza mateksi. Wafanya yanga. Mukauze. Kuti adali akudima inonse. Yonto tofuna kwambiri zimenezo. Tikupita kutali. Mundoe kuti atinyamuke kupita. Tita mparo kubalaka mparo kuyo. Kwa maso tizabwera. Tizabwera kuno kuzacheza. Kwa chimchimozi naye wala. Difakuri nyanja hii. Kwa tide development ya masitima oceana transport. Kwa maso kwa mshomba. Zamidungu 700. Kumusaziko yonsa hapa nsi. Ikile invest. Mshomba zinezi. Zaziku, mashak, skod. Kuritinga teife. Kudye saziko hapa nsi. Dinsomba. Lole wakuno kusalima. Legma. Ndima wameya. Ndikuziwa kwa mbi. Ndo sanga kwa mkabeza sanga joncho. Ndikuti ziwa kwa mbi. Ambayo udafa nonse. Zikomo. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.